Welcome to Grammar Fuel. Make sure to subscribe to our channel so you'll never miss our daily videos. Don't forget to turn the notifications on. Learn Chinese introduction sentences with me fast. Hello, my name is John. 你好，我叫约翰。你好，我叫约翰。Nice to meet you. 很高兴见到呢。很高兴见到你。How are you? 你好吗？你好吗？ I am fine, thank you. 我很好，谢谢。我很好，谢谢。What is your name? 你叫什么名字？你叫什么名字？ My name is Maria. 我叫玛利亚。我叫玛利亚。Where are you from? 你来自哪里？你来自哪里？ I am from China. 我来自中国。我来自中国。I am from America. 我来自美国。我来自美国。I live in Beijing. 我住在北京。我住在北京。I live in Shanghai. 我住在上海。我住在上海。How old are you? 你几岁了？你几岁了？ I am 20 years old. 我20岁。我20岁。What do you do? 你是做什么的？你是做什么的？ I am a student. 我是学生。我是一岁生。
I am a teacher. 我是老师，我是老师。I am a doctor. 我是医生，我是医生。I work in an office. 我在办公室工作，我在办公室工作。I work in a hospital. 我在医院工作，我在医院工作。I am learning Chinese. 我在学中文，我在学中文。This is my friend. 这是我的朋友，这是我的朋友。This is my friend Maria. 这是我的朋友玛利亚，这是我的朋友玛利亚。I am happy to be here. 我很高兴在这里，我很高兴在这里。I speak English. 我会说英语，我会说英语。I speak a little Chinese. 我会说一点中文，我会说一点中文。Do you speak English? 你会说英语吗？你会说英语吗？Do you speak Chinese? 你会说中文吗？你会说中文吗？Where do you live? 你住在哪里？你住在哪里？I live in 广州。我住在广州。我住在广州。I live in 深圳。我住在深圳。我住在深圳。What is your job? 你的工作是什么？
你的工作是什么？I work as a driver. 我是司机，我是司机。I am a writer. 我是作家，我是作家。I study medicine. 我学医学，我学医学。I study law. 我学法律，我学法律。